There's no other views like the Sky View Villas. Perfectly located in mountains, 800 meters above sea level, these beautiful self-contained villas have the perfect balance of resort and island living. We are surrounded by beautiful lush gardens and panoramic views of Apia and the Pacific Ocean. And still a short drive to the city. Meet our friendly and professional staff who are waiting to make your stay better than your last. So what are you waiting for? Island getaway can't get any better when you're staying with Skyview Villa. I itula o le afiafi, ia, i a tatou paaga uma aemaise o le mamalu o si o tatou atunuu o lo o avea pea tautua nei a Lope ma au paaga i le aso ma le aso, talofa, talofa, talofa lava. Ia, i le aso 22 nei o le masina o Novema i lona tausaga 2019, fiafia ai e faatalofa atu, ia, i se faaopoopoga foi nei o tatou tala mai Samoa, aua lava lou silafia o mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu i lenei vaitau. A o le i tuuina atu a tatou tala, e muamua ona faamauina le agaga o le faafetai tele i le tatou kamupani agalelei a le Skyview Villas, po o le faletalimalo aulelei o le Skyview Villas, ia, ma le The Well Venue, ia, mo sousou manaoga tau faatasiga, po o a lava fuafuaga a aiga i nei aso fiafia o lo o lumanai, ia asiasi i luga o le Facebook page a le Skyview Villas e te maua ai so o se faamatalaga i le latou tautua i ina i Tiapapata. Faatalofa atu ai le faletua ia Madeline Fong aemaise o le Pulega ma le aufaigaluega. A o lenei itula, usi mai loa lau faafofoga o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa i lenei itula o le afiafi. A o vaai ai pea le maumau o soifua o nai fanau iti ma pepe i le faama'i o le misela e pei ona pipisi ma aafia ai Samoa i lenei vaitau. Ae ua tuuina mai ai foi ma le suiga o le poloaiga o tulaga ogaoga tau faalavelave faafuasei mo le faama'i lenei o le misela mo Samoa. Lea ua faamalosia ai tinā maitaga uma e le i faia ni tui puipui atoa ai ma tinā maitaga e maitaga ae le i mautinoa pe ua faia ni o latou tui puipui ina ia aua ne i toe faigaluega ma nonofo i o latou aiga aua lava le puipuia mai o i latou ma le tagata fou mai lenei faama'i ogaoga seia toe i ai se faasilasilaga i se taimi o i luma. O le taimi nei, o lo o ua taofia uma foi taaloga suetupe e pei o bingo, e pei ona fiafia i ai le toatele o le itupa o tinā ma tamaitai, seia toe i ai se isi taimi e toe logo aloaia lona toe tatalaina. O le taimi nei, lea ua faamaonia mai e le Ofisa Sooupu a le Malo e 20 i latou ua maumau soifua i le misela, ma o le toatele o nai pepe e pei ona faaopoopo i ai ia pepe e toalua i le aso ananafi. Mai le 20 lenei e toalima o ni pepe mai le pepe meamea seia oo atu i le 5 masina. E toafa o pepe i le va o le 6 agai i le 11 masina lea ua maliliu mai lenei faamai, ma le toatasi o se tagata matua e 37 tausaga. E oo mai le aso, ua faamauina e oo atu i le 1,644 tagata le aofaiga o tagata ua maua i lenei faamai, ma e silia ma le 600 lea na taofia le maota gasegase i Motootua, ma le silia ma le 100 o lo o taofia i nisi o falemai faaitumalo i tua i nuu ma afioaga. O le afiafi nei, lea foi na tatalaina aloaia ai le vaiaso a anapogi ma tatalo a le Malo Samoa mo lenei faamai oti, lea na taitaia e Ekalesia Soofaatasi, ma saunoa faapitoa ai le Afioga i le Alii Palemia o Samoa le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e faamalosiau i le atunuu ina ia tatalo ma faia tui puipui mai lenei faamai ua aafia ai Samoa. I nisi o tala, o le aoauli nei lea na fofogaina ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga faasaga i moliaga e 15 o le talepe fale, o le gaoi, o le faaaupegaina i se auupega matautia, o le faaoo manua, ma le faaomeatotino lea na molia ai le alii o Aniseko Vaelei, o se alii pagota lea na sola i tua ma le toese i le amataga o le tausaga nei, ma faatino ai nisi o soligatulafono lea e pei ona aafia ai le oo atu i le toaono o tagata. I tolaulauga o lenei mataupu e pei ona fofogaina i luma o lana Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Tafaoimalo Leilani Tuala Warren, na faaalia ai mai lenei toaono o tagata na aafia e aofia ai ma nisi ma ni tamaiti e 7 tausaga o le tamaitiiti ma se teineitiiti e 4 tausaga. Lea na molimauina gaoioiga a Niseko ma le isi alii pagota na la sosola faatasi i tua i le masina o Ianuari o le tausaga nei, a o faia se faigalotu o pagota sa pueina i le malumalu lava o le toese i Tafaigata. O le osofaiga lenei e pei ona faia e Aniseko ma se isi pagota i Moamoa na tuuaia ai e faapea na o tamaiti e toalua laiti nei na i le fale, ae na o la matua e faatau. Ma e foi atu, ua toesea meatotino e oo atu lona faatupega i le 27,000 tālā Samoa. E le gata i lea, o le isi itu ogaoga o osofaiga a Aniseko ma le isi alii pagota lea o lo o sailia pea iā Pati Jongni, o lo o faaalia ai e faapea na ola osofaia ai se ulugalii Saina i Vailoa Faleata i se agaese, a o lo o matamata mai ai isi ala fanau e toalua lea na taufai tamomoe i totonu o ala potu ma loka mai ona o le fefefe tele. O lena osofaiga i Vailoa i le faleoloa ma le fale o le ulugalii Saina lenei, na toesea mai ai se sino i tupe e 60,000 tālā Samoa, ma e na o le 10,000 na toe maua ina ua pueina e leoleo o Aniseko e tusa ai o tolaulauga a le itu a leoleo i lenei mataupu. O le tuufaatasiga o tupe ma meatotino na ave faagaoia e Aniseko ma le isi alii pagota lenei, na la sosola faatasi mai tua mai le toese iā Ianuari, e tusa lea o le 90,000 tālā pe a faatupeina. I le lauina o faaiuga na saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Tufaimalo e faapea, e le fou i lana silasila ia Aniseko, ona sa amata mai lava ona molia atu Aniseko o faamasino i le Faamasinoga o Tupulaga. Lea lava ua oo lava i le Faamasinoga Maualuga, o lo o molia atu lava Aniseko, ma ua le misi se tausaga. Na saunoa Tufaimalo, e tele ni polokalame na taumafai le Faamasinoga e ave i ai Aniseko e suia ai lona olaga peitai, ua siliga tali seu, ma o le tali lava mo le alii lenei o le toese i Tanumalala. Na toe lapataia ai e Tafaimalo Aniseko afai e magalo mai le tele o tausaga lea o le a ia tuliina le toese, ua tatau loa ona suia lona olaga ma avea o se tagata lelei ma toe mafaufau i le tele o ana soligatulafono leaga na faia ma maumau ai lona soifua talavou aemaise o le lamatia ai o le soifua o le atunuu. E 10 tausaga lea ua tuuina atu e Tafaimalo e tuliina Aniseko mai moliaga ma le 15 e pei ona faamaonia mo ia, ma e faatoa tuli pe a maea ona tuli lona faasalaga mai isi mau soligatulafono lava faapenei i le toese i le taimi nei. I le taimi na tuuina atu ai le avanoa e Tafaimalo iā Aniseko e fai ai sana faamatalaga, sa ia talosaga ai pe mafai ona maua se avanoa e loka ai o ia i le Ofisa Leoleo i Apia. Ona o Tanumalala i le toese i le taimi nei, sa ia taua e fai sina pologa lona olaga i le fasi soo e leoleo. E tai 5 aso faatoa taele, ma e tele ina feanu se i tulou ia leoleo i ana meaai pe a avatu e ai ai. Ma le isi itu, e moe i luga o le sima e leai se aluga ma se ia afu. Sa poloaiina e Tafaimalo le loia a le itu a leoleo ina ia taga'i faasea nei e pei ona tuuina atu e Aniseko ma suesueina, ma afai ae moni, ia e tatau ona faia se tagi a Aniseko faasaga i leoleo i toese. O le aoauli nei foi lea na faamaonia ai moliaga e tolu faasaga i se tama e suafa iā Tafe Silafa'i Iosefa, lea e aofia ai le faaauupega i le se aupega matautia po o se sapelu, o le faaoo manuatuga ma le faaoo manua. I tolaulauga o lenei mataupu o lo o faaalia ai, na tulai mai Salesatele i Falealili i le aso 4 o Aperila o le tausaga nei, lea na faaalia ai e se tama gugu na aafia, na mafua ona Na mafua lenei vevesi ona o lona tatipiina i lalo o ni kuava sa i lona fanua, ona o lona ita tele i le o atu soo le fanau o le tama lenei o lo o molia ma soa ai ai. Peitai na alu le fafine le afafine o le tama o molia ma ta'u i lenei tama, lea na mafua ai loa ona oo atu ma se tapelu ma fāoa ai loa ni manuaga tugā i si nei tama gūgū lea na aafia ai lona vae. O le masina fou lea ua tuuina mai e le Faamasinoga e lauina ai se faasalaga mo le tama iā Tafesilafa'i. E $600 se sala tupe lea na tuuina atu e le Afioga i le Faamasino Faamasinoga Faaitumalo iā Fepuleai Amperoso Roma e totogiina e le alii ia Siaosi Asofolau ma ua le faamauina foi sana soligatulafono ma faaleaogaina e pei ona molia ai moliaga e tolu o le faaaupegaina se auupega matautia, o le togiina o se auupega matautia ma le faaoo manua. Na ave le talosaga a le alii loia o lo o tulai mo Siaosi ia Afamasaga Michael Soonalole mo se avanoa e faaleaogaina ai moliaga o Siaosi ona e tilotilo i le tauleagaina o lona igoa a o lo o ia te ia se taleni taua mo le atunuu e ala i le taaloga lakapi. Na mafai foi ona tuuina atu e le alii loia ia Afamasaga se tusi mai le Iuni Lakapi a Samoa e faamaonia ai ua faaleaogaina le avanoa o Siaosi Aso Folau i le au taitoafitu o Samoa lea e pei ona koleni ma malaga atu mo le amataga o vae o le taaloga taitoafitu a le lalolagi mo le masina fou. Ia, le faafofogaaga a le atunuu o se otootoga na o tatou tala fou po o tala mai Samoa, ia e pei ona masani ai i lenei foi afiafi. Talitonu le agaga, ia ua faapea ona manino vaega uma e pei ona taumafai e to ma laulauina atu, aemaise lava ia i se tala lata mai e ala i lenei faamai o lo o ua aafia ai Samoa. Ia tatou taufai tatalo i le Atua ina ia taulu taulu ia ma tafiesea lenei faamai ua aafia ai nai fanau iti ma nai pepe e pei ona i ai i lenei vaitau. Ae toe faamauina ai le agaga o le faafetai i le tatou faletalimalo agalelei, le Skyview Villas, aemaise o le The Well Venue Manatua mo sousou manaoga tau faatasiga, faaipoipoga, reunions, ma tulaga faapena. Faafesootai le Facebook page a le Skyview Villas e te maua ai so o se faamatalaga. A o lenei itula o le afiafi, ia, faamalulu atu po o le a se gagana ua faapea ona le tautamalii, ia, a o le taumafai lava ina ia manino ma malamalama vaega uma, ia, o mea o lo o tupu i si o tatou atunuu, tatou toe feiloai pe aulia i so outou soifua ma sou nei ola vaivai i le amataga o le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua ia te outou uma. Faasoifua ia. There's no other views like the Skyview Villas. Perfectly located in mountains, 800 meters above sea level, these beautiful self-contained villas have the perfect balance of resort and island living. We are surrounded by beautiful lush gardens and panoramic views of Apia and the Pacific Ocean, and still a short drive to the city. Meet our friendly and professional staff who are waiting to make your stay better than your last. So what are you waiting for? Island getaway can't get any better when you're staying with Skyview Villa.